pulyano khapang tok tai buksong belakino wana masingsa o kok tumarok ongkha tula sikor adi blog ni bisingo klaijak purbo rajnagar edc village ona chok kamingni takhuk somres debroma bo sorkaro nokmania hapang bono naharia phiaba hapang naharia tongmani yagolo gramni netarok bono kwbangma bisi chawi thangka phiaba thango phaio ongui tongphano bo tabuk bo sorkaro kuno nok khungsapan maina ongui bo bata buini samung tangma jagao thangui bo nasigui akunui no bo niji sak bini yakung basawi bo sorkaro nok maina phano ang nijum tangnai hinui nai bo tini bo itakha bini it company ni mung ongkha KAI mane kwrui amchaini industry hinui bo o it bo tori khlai bo takha nijini yakbai takhuk somres debroma phiaba tai abo siming boya takhuk somres ni jungjal bini sakbo handicap bini khunjuk khnaya phiaba bo agi sak sikla puru bo coaching phurungui bo rang puisa ajui tongjakmani phiaba bo hotat no bo khunjuk khnalia khunjuk khnayani bagui bo tabuk bobai kok sanani hingke lukurok phan khlai kokma sao ganao phano bo khnaya bini khunjuk ongkha khnalia tai abo simingya takhuk somres ni jungjal bini bwsa kwnui tongma jagao bwsa chwla hingke yak kbai bwsa bwrui hingke asai jorom hitino yakung manya handicap tabuk 12 bosor umor kawi tongkha bwhajuk phiaba takhuk somres tabuk bo bwkhnai rawi bo napi dungui no chai tongjabo phiaba bo kwbangma samung rwngui tongo samurok hingke bo rajmistri kam bo khaina rwngo bo kath mistri bo khaina rwngo bo niji no dogani khumrok bo tano bo tai niji no nok bo tango bo tai bwkhnai rawi bo tabuk bihik eba o bwsa yakung maya no bo pusiwui chari tonne jao phiaba bini kath hingkai APL bo tabuk bo BPL wngya kwrui nukhungni borok phano haini bagui no sorkaro nok maya ni bagui no bo nijini yakung bai basawi no bo tini nok tangnani bagui bo it takha takhuk somres debroma tai bwsa kwnui tongmani jora bo masa to yak kbai phano porui mano tei khoroksa hingke 12 bosor bisi kawi thangka tabuk bo lekha pora bo khlai manya tai bwsano buini haikino bobo school pori rwui buini haikino kaham khe tongnani hinui bobo uansugo phiaba kwpalo kwrui takhuk somres phiaba naidi takhuk somres ni je sajuk khoroksa handicap yakung maina chrai phangchino hoiteng tongma phano tabuk phano bini bwsani bagui kebo phano phainai phinai kwrui kebo phano phaiui chubanai kwrui phiaba tabuk bo sorkarni yago hapangni yago tabuk bo khoksa puisa phano bata bo manya takhuk somres ni sajuk o handicap wngnai gwnang borok se rang puisa baikhai treatment khlai mano phiaba kwrui nukhungni lukurok bobo haikhe treatment khainai rang puisa kwrui bwkhnai rawi chai tongjakmani takhuk somres belai mukti klaijnani kok belai kha khamani kok o kok tumarok ongkha khapang tahuk tai buksong norok jodi sono khairogui tongha hingke tipra sangui tongha hingke phainai phidi takhuk somres ni sajuk no puilar sing paitha naitongde chini kok tv ni o mangpili no biro report chini kok tv hingke takhuk nang sakade je nangmo hai it tangmani je nangmo je o it no takmani nang bo jagao thang srang kana ang takmani hingke takhuk sono tabuk sanaklayo ang nijino farman bo slamo nijino habo galibo momo haike icha momo haike tamo ani nijini sakni konfirmation angtini wansugui babiwi no omo haike no galiwui o it no tini salamnani
항문이 미신 거는 이 딱난 bagay ang tini hagaliga o kaliman misin ko 4 থেকে 5 থেকে 6 বার ang tini o hana hating riwo ay tuibo rewo tui odon mote tanoi ang tini o it no salamnani kaisa kaham kai salamnani bagay no thangui tongman ba cái tới học sinh te pak hagali mani bisingo tini takha poila sangan takha abon pore poila sangan tak mani bisingo kisisa sayabo ungkha Ngay nung je o je tak pro je tak mani sekang nung abo bojago thang srengka ba bojago nugui sreng mani o tak mani sekang ang takok sangna sana kalayo buini thani to ang suto srengya haipano battarago thangui na sikka mom hage tak mo system mo tong mo position ka na sik ge phaimani ba ang tini nogo phai farmer salam ka salam aja nung farma snama ning kai nung o farma no meter bo bai ke snam farmer no salamani hinki kai long kolong ke 10 cm high hinkai 3 inch pass hinkai pass ama hike mane randar oi tini ang sakawa kheli bu bai kha bu bai kon bai sakawa kaisa Teja hagol thande কভার বলতে আং team by তিন জাতীয় সিরপাল জাতীয় বা তিন জাতীয় ন কভার ন খেলির ওই ও ngono rila yang ma phunograna tongra khudi tapok sang kisa ana nasindi farmana de ikomo tini ang farmer slaman hinke ama hai tini mo pura ও কতরনি সাইড নো রান্দারি বই এরপরে হাই 3 ইঞ্চি নো রান্দারিকা এরপরে মো খাই 5 ইঞ্চি পাস মো খাই 10 ইঞ্চি গা আমা হাকে সালামুই বিসিংও কাইসা আমা কে এ আই মানে ke ai মানে tamabo কে এ আই কে আমা হংকাই ang tini bumung pharerika takok chongno sana klayo kurui amchai ni ke baikha kurui e baikha amchai ai bai industry kurui amchai ni industry ne ang tini wan chugui no mane kurui amchai ni industry mane abo kau goro bai sarai sana thanga ke tamos mane klai kurui amchai ni industry mane kau goro bai sana thanga ke sukuru bai sana thanga ke tamne klai Kerai amsani nukungni lukurokni bagai I takjagoda na kerai amsani bagai kombine paibanu da klai na tamang koga bo sagade kurui sa bararok bahai ke it no paidai o paime ne bagai no tini ang tini nukung si chilebile kerai ble boni bagai no ang tini it ta tagai to mano 니지 사정 보이니 나세거이 서렁의 배만이 비신 거 앙티니 따가이 보만가 앙완촉마야 어머하게 따가이 만하는 너이 그러니까 너 부터기 이 총나이 뭐 소가 뭐나 속였고 이더 속가 능뭐 서야고 예 그러니까 너 부터기 속나이 뭐 보자가 속나이 뭐 속나이 니네 어러 오바타 코트로 카이토 똥 바타 딱작 스남작 타파토 똥 속나니 바거이 속나니 바거이 따복 타파 그러교 타파 살람나니 흥게 뭐 과자 이 바이너 앙티니 타파 구주 클라이 속나니 바거이 가이사 타파 마 살람나야 타파 살람나이 뭐바에 속나이 앙티니 거일레버 속마야 속메 파나 앙티니 볼바이 속나이 서구이 저리 짜가게 ang 합왈 파노 땅나이 government হইতে সরকার হইতে নক মাইয়া ফানো হাইপানা ang tini নিজনি বাইথাং
bosawui no Sejak itu. oma haikai mane itno toiri khaika salam ka salam mane bising ang nok tangui na man no oma haika wan sugui no tango Nini nu kungo sanai khorok busuk tong. Nini nu kungo sanai khorok busuk tong. ani no khongo sanai khorak brei tango Nung tamu kai saja. ang samane hingkai ang tabuk selun khlayo borok ni bkhna rawo ang nok ni boron boson somoyo ba berma mano somoy ba maya phangu somoy hati somoso maya phano ma phayo abo customer ma mani ono jaye se ang hati haba tonani ba toya Nini ration card tamo. ration card hingkai APL Nini job card tong. Job card tong nini. job Job card tong na. job card tongo Engkai nini nogo serai khorok busuk tong. Cara hingkai selama sa erpore selaka okra bere hingga koso Sade engkai tai. selah hingke right hand side ne ya kebai bere hingke handicap Bufur siming handicap bung nini serai. hingkai bo pura Germany Jormo. hoite ya ja সময় খাওয়া সংপুরন হইতে আপরন হইতে মানে আস্তে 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 বন নুকজাখা বমাই হ্যান্ডিক্যাপ তাবুব ককমাইয়া প্রায় 12 বছর রংখা Engkai nini mung engkai. বিনি বুমুং দে Nini mung. আনি মুংগা সমরেশ দে বর্মা Dah hambai. Kapang tau tai bu sung salai kya takuk somres bai jeng oro phai nuk phai ka dadak sidak mangpli je tula shikor purbo rasnagor edisi village je oro ona chuk kamingni takuk somres je itago phiaba bok belai khino krinu khungni luku belai khino krinu khungni borok tamo hungke hapang tongui bo hapang kri hai phiaba bo tabu bu sarkar no khungsa phano manya tamo hungke kobangma bisini siming no bo nukung khawi phaijamani phiaba bini busa sa knai tongo bini busa bwrui khoroksa tongo chela khoroksa tongo chela hangake bini yak kobai te khoroksa bini sajokni mangpli hingakai bini sajokni hingakai handicap bo ongkha sarai phangchini hotuni handicap hingkai tabuk takuk sormes koyo je bini sajokni bagai bata bo manyako eba bini sajokni bagai pornani kunu sep krei hingkai tabuk sorkarok abono asok din balok thang 12 bosor moto kawi tong khangke tabuk sajotei je elkarni je samung tang tongnai je neta hinjak tongnai eba je je samung dofani samung tang tongnai eba de leader hinjaki tongnai borok tini sak joti 12 bosor kawi thangka tini sak joti tamoni bagi naiya ha lukurok abono tabuk na hatai eba sarkar na hatai hapang khawo hapang thango kento thango phayo muino tongo pheba hapang rok amtirok nugya kobangma kok satai tongo o jagao mangpili jeng uram kobangma tipra sane thayo jeng mohai phunugui thango phiaba tini takuk samre simingya teba tipra sa kobangma na mohai ingui tongmani o mangpili jeng phunugui tongo norokno uram phiaba tini takuk samre screen nukhuni borok bo tini khoroksa bo mohai ke pharma itni pharma tagui bo tini khoroksa bo it tagui tongjamani phiaba bo tabu bo it khoroksa na phano bo it bo phalyako tamongkai bo phalani bo naiya bo nok tangnani bo sarkar nok manya bo hapung thani kono subasu manya haini bagi bo nijini bukha kotor bai khlai bo tini bataro go thangai sirengma bai bini tini samung rungkai no bo tini mo haigai korei amchaini interesting ni bo tini kaisa o it no bosramka bini yak bai bo nijino tago nijino bo tabuk abahke bo it songnani hne bo bini tori bo kaisi issue khlai tongo hingka kai khapang tautai bo song jeng kok tripura tv channel ni bisingtei norokno mo hai mangpli rokno jeng jat kotor mangpli rokno jeng norokno phunugui tongo hingka jara nuk tongnai tv channel chini kok tripura ni bisingtei nuk tongnai rokno jeng aboni koina musungo norok bo phainai phede takuk sonres nukhungo jeng mane tatala saitong kubuda saitong
जों कक टिपरा ताताल साइटं आंखाय नारक ताताल हनि सादे जों फुनुगै तंगो बिनि नुखुं बाबो हाय पियाबा जों तावर हर फाइनु फाइमान बागै जों जत क्लियर खाय जों फुनुगै मालिया तामंके लाइट किरिनि बागै जों फुटेज कामगै फुनुगै मन्या पियाबा जों नांखा आंखाय जों सालाबो बिनि फुटेज न जों फुनुनाय गाहाम खालायै पियाबा ताकुक समिरास ओ इचमी तागिया ताकुक समिरास बो राजमिस्त्रि नक तांनानै रोंगो दालान नक एफोरे बो राजमिस्त्रि काट राजमिस्त्रि बो बसना रोंगो बताई दावगा बो खुमतानि सामना रोंगो ताई बो बुखनाय बो राननानै रोंगो बिनि रोंया करै पियाबा बो लेखा फरा गोनां पियाबा ताकुक समिरास बो बिनि बो हेन्डिकेप बो लेखा फरा गोबां बो आगेव एक दिन सालसा बो सिकलानि जरावो बो कोचिं छात्र कोचिं मास्टार अंगै बो कोचिं छात्र रनो बो फोरोंगै फाइमानि पियाबा फोरोंगै फाइमानि यागुलो बिनि हठात न बिनि हेन्डिकेप ngै बिनि खुंजु खोनालिया आबन बागै जों कक टिपर हासिङो जे बिनि इटनि कक साइटंफोर बो खुंजु खोनाय बागै बबाय खरं खटखाय जों कक मासालायो पियाबा ताबो बो खुंजु खोनाय दंफानो बिनि बागै ताबो बो सरकाराव बनो नायया ताबो बो सरकाराव साइटिया ताबो बो गोरांबो जे लिडार तंनाय नेता तंनाय आबो हाय बर' रक ताबो बनो नुगिया तागो साननाय पियाबा सेराय सेकां बबो बुइहेकिनो काहाम करंखिनो खुंजु खोनावै नुखुंगो बिहिबो साबाय कसां कक लाम सालायिनो कक थाइसेबैनो बबो खोनाय तंना मुसुमानि दिन तंना